Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa. Qaanaami timersoqatigiiffiup, Qaanaaq Sportsklubip aamma Nagdlunguup utoqqasaartaasa KNI Cupimi unammineranni piffissaliunneqartup naggataa minutsini 20-nik sivisussuseqartoq aallartippoq. Muminnermi Nagdlunguup utoqqasaartai ataaseqaqqallutik siuaqqapput, Qaanaarmiut suli maannamut isertitsinngitsut, taamaattoq isertitsinissamut periarfissat arlallit pissarsiarisaraluarpaat. Aksel Siegstad Nagdlunguup målianiittoq assiilluaqattaarmat suli maannamut Qaanaarmiut isertitsinngillat. Karl Rosbach arsamik ingerlatsiniartoq Rasmus Christiansenimit akornuserneqarpoq. Soorluuna pissanganangaatsiartumik naammassiniarpasittut. Unammineq taama ingerlaannassappat aamma Paul Gustav Olsen isertitseriarnissamut periarfissarsivoq. Aamma isertillugu. Tassa arsaq annaanniariarlugu piariipallattarnissap qanoq pingaaruteqartiginera uani takuarput aamma Rasmus Christiansenip arsaq peerniarlugu nissumi illuanik attortuaramiuk taamaasilluni isimmitseriarnini iluatsinngitsoorlugu. Aatsaat unammineq halvandet minutsi ingerlareerpoq, suli Qaanaarmiut periarfissaqarluarput uteqqinnissaminnut, kisianni tassa minutsi uneqattaanngilaq, taamaattumik piffissaq allamut ingerlanngilaq naammassinissamut, taamaattumik. Aajuna. Ala. Peter Suersaq isertitseriarnissaminnut periarfissarsillugaluarpoq. Peter Frederik Olsenip tunniusseriarnera toqqarsimallaanngilaq. Taama sinaatungaaninngaanniit arsaq aallarteqqinneqareersoq maannakkut. Rasmus Christiansenip Dennis Nielsenimut tunniutereeraa maannakkut. Aleqatsiaq Satoraanap. Dennis Nielsen. Aleqatsiaq isertitseriarnissamut periarfissarsingajalluinnaqqissaartoq Anders Kortsenimit akimmisinneqarpoq. Sinaatungaaninngaanniit QSC maannakkut arsamik aallartitsissaaq. Arsaq aaneqaqqaartussaammat nalunaaqutaq unitsillatsiarneqareersoq maannakkut nalunaaqutaq aallaqqippoq. Sinaatungaaninngaanniit Nagdlunguup utoqqasaartai aallartitsissapput, tassa målinik marlunnik siuaqqagamik nukingerpallaarnaveersaarlutik arsaq aallartinniarujoortarpaat. Suu. N-48 utoqqasaani taarsiisussamaati aamma arlariit suli takunngilagut uani unamminermi. Tassa Jonas Fleischerikkut aamma Thomas Olsenikkut, Peter Siegstadikkut aammalu Jan Kortikkut aamma arlariit takunngilagut suli. Isertitsinissamut periarfissarsilluaraluarpoq Jes Nielsen. Målit uniulaannguarlugit aajuna arriilli sinnerani takuarput. Målmand akunnattoortilluaraluarpaa. Karl Rosbach, Peter Frederik Olsenimut. Anders Kortsen. Peter Frederik Olsen, arsamik ingerlatsiniartoq. Aleqatsiaq Satoraanamit akornuserneqartoq. Minutsit sisamat ingerlareerneranni maannakkut Nagdlunguup utoqqasaartai arsamik tunioraapput. Karl Rosbach. Kingumut tunniuteriakkaminik iluatsitsivallaanngitsoq. Sinaatungaaninngaanniit. Arsaq aallartinneqassaaq. Tassa imminnut sungiusimalluaramik ingerlaannaq aaqqiivigipallappaa aamma. Anders Kortsen aallarussivoq. Målmandi. Søren periarfissaqarpoq aamma isimmitsillaqqakkami målit toqqarluaraluarpai. Uani unamminermi Qillaq Christiansen isersimavallaanngilaq. Naluara arlaannik ippigisaqarsimanersoq. Iliminik pingaarutilerujussuartut inissisimagaluarpoq. Anders Kortsen. Nammineq iserteriaannarsimasinnaagaluarpaa. Suu. Tassa Qaanaarmiut periarfissarsiorput. Aleqatsiaq. Dennis Nielsen. Siuarsimanerusuusut nikerarnerusariaqarput uani tunuata tungaani taamatut tunioraaterusaarnerat Nagdlunguup assersuisuinut annerusumik ajornartorsiortitsinnginnami. Aleqatsiaq Satoraanap uani arsap ingerlanniarnera iluatsinngereeraa. Nagdlunguup utoqqasaartai maannakkut arsamik aallartitsipput, minutsit arfinilinngiat ingerlareersut mumereernermi. Søren Kreutzmann. Paul Gustav Olsen. Søren Kreutzmannimut, Søren Kreutzmannimut isertitsivoq. Søren Kreutzmannip uani unamminermi isertitaa siulleq. Taamaasillutik Nagdlunguup utoqqasaartai pingasoraarput. Aajuna arriillisinnera takussavarput. Målmandip nissuminik inortulaarpaa. Anders Kortsen. Taamaasilluni Qaanaarmiut angumateqqinniarnerat ajornakusoorliartorpoq. Suu. Una unammineq måleqattaarfiunnginnami aamma måli ataaseq pissarsiariniarnera nukippaaluit atorneqaqqaarlutik målertoqartarpoq. Qaanaarmiut Christiansen. Arsamik ingerlatsiniarnermini iluatsitsinngereersoq maannakkut Nagdlunguarmiut utoqqasaartaat arsamik ingerlatsipput. Søren Kreutzmann, Anders Kortsen, Karl Rosbach, Paul Gustav Olsen. Peter Suersamit arsaarneqarpoq. Peter Suersaq suli periarfissarsiorpoq. Dennis Nielsen. Målit toqqarluaraluarpaa aasiit. Sinaatungaanut arsaq animmat maannakkut. Dennis Nielsen isertitseriaraluarpoq. Tamatigorluinnangajak målit toqqartarpaa isertitseriaraangami. Suu. Anders Kortsen, Karl Rosbach, Søren Kreutzmann arpatassilluarpaa ajunngivissumik. Oqilanersartik iligiinni Søren Kreutzmann periarfissarsitilluaraluarpaa. Dennis Nielsen. Peter Siegstad iseqqammerluni aamma niaqqumigut sakkortuumik eqqorneqarpoq. Taamaakkaluartoq. Qungujulaaginnarpoq. Suu. Ilai aamma takanna paarlatsissamaataat qungujularrattorujussuupput. Dennis Nielsen siumut Qillaq Christiansenimut, Qillaq Christiansen. Naluara qasulerneq timaani malunnarsisimanersoq, minutserparujussuit arsartitaasarnikuugami unamminerni siullerni pingasuni qaanassi sinnerlugu unammeqataasarnermini, naluara qasulerneq timaaniinnersoq uani unamminermi imatut aallartivissortutut suli oqaatigineqarsinnaanngilaq. Qillaq Christiansen, QSC-p anføreria. Suu. Tassa qanorluunniit formigissaartigigaanni Pisariaqarami futsalimi paarlatsillattaalaartarnissaq. Qillaq Christiansen isertitsivoq. Eqqartugaq. Suu. Qaanaarmiut isertitaat siulleq taamaalluni iserpoq. Minutsit 10 sekundillu 40 suli amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Isertitartatik ataatsimik suli ilaqqissinnaagunikku QSC-minngaanneersut. Suli angummateqqinnissamut periarfissaqarput. Suli kampi matuneqanngilaq. Anders Kortsen. Sinatungaaninngaanniit Karl Rosbachimut iserteriarsinnaavaa. Kisianni talerpiugami immaqa talerpimminut inissinniaqqaaraluarpaa. Suu. Kingumukanneq Peter Siegstadimut. Karl Rosbach. Sinaanut Denisimut. Anders Kortsen periarfissarsilluinnaraluarpoq aammalu målit uniorlugit. Qaanaarmiut Qillaq Christiansen. Ila nikeraarusaarput Qillaq Christiansen qanorluunniit ilioriataarsinnaasarmat tikippallaarnaveersaarlugu Nagdlunguup assersuisui inissisimareersut maannakkut. Kingumukanneq tunniunneqarpoq Dennis Nielsen. Qaanaarmiut aamma silami unammersuarnermi aamma takorusunnarsinnaagaluarput taakkua naluara qanoq periarfissaqartiginersut tassani kisianni soorunami takorusunnaaraluarput. Anders Kortsen. Søren Kreutzmann uteriinnermigut arsaq annaangajakkaluarlugu suli maannakkut illersorpaa. Soorlu frispark, suu. Frisparkertussanngorput taamaalilluni. Unioqqutitsineq siulleq mumereernermi minutsit aqqaneq-aappassaat maanna ingerlasoq. Qillaq Christiansen tunniussaminik iluatsitsivallaanngilaq. Anders Kortsen normiinnarlugu isertitseraluarpoq iluatsinngilallugulumi. Karl Rosbach. Peter Frederik Olsenip anisimalernerani Karl Rosbach. Aamma sungaartuligaalluni. Arriillisinnerani takuarput. Tunuaninngaanniit sakakkamiuk. Qillaq Christiansen sungaartumik nittaavigineqarpoq. Søren Kreutzmann maannakkut periarfissarsiorpoq, minutsit arfineq-pingasut sinnilaannguarlugit amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Nagdlunguarmiut ulapippallaarnaveersaarput. Sekundit ingerlarujoornissaat taakkununnga kissaataannguatsiarami arsap aaneqarnerani nalunaaqutaq unitsinneqalaarallassaaq. Minutsit arfineq-marluk sekundillu 48 amigaataapput. Anders Kortsen, Søren Kreutzmannimut. Anders Kortsen ungasianinngaanniit Søren Kreutzmann eqquinnarlugu. Soorluuna. Dennis Nielsen naluara arlaatigut eqqortinnersoq, takanna suli nalavoq. Nikueqqippoq. Aamma arsaq pilerngунnerani. Tallimigut tassa aajuna takusinnaavarput. Tallini tigummivaa suli maanna uuma assi pisigisatta ungataatungaani. Målit uniulaannguarlugit Dennis Nielsen isertitseriaraluarpoq. Qummut. Minutsit. Peter Frederik Olsenimut. Arfinillit sekundillu 35 amigaataapput. Qillaq Christiansen. Siumut. Jess Nielsenimut, Jessip ippigisaqarnermini tamakkiisumik piginnaasani tamakkerlugit arsarsinnaannginnera aamma malunnarpoq unamminermi. Timini piareersimalluartoq aallartikkami unamminermi siullermi takutitsilluaqattaaraluarnikuuvoq. Karl Rosbach. René Fleischer. Tassa nukinguteqaratik minutsit arfinillit kingulliit naammassiniarsarinunnguatsiarpaat. Qillaq Christiansen. Arsaq paarsivoq. Tassa piffissaq sivikitsunnguuvoq massakkut marlunnik kinguaqqallutik Qaanaarmiut massakkut angummanniassagunik isertitsisariaqaliivipput. Minutsit tallimat sinnilaaginnarlugit tassa amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Suli Nagdlunguup utoqqasaartai ajugaanissamut periarfissaqarluartutut uani unamminermi inissisimapput. Peter Frederik Olsenip arsaq qummuinnaramiuk sinaatungaaninngaanniit arsaq aallartinneqassaaq. Qillaq Christiansen. Kingumukanneq Dennis Nielsenimut, Dennis Nielsen. Iluatsinngilaat. Team timeout. Nagdlunguup utoqqasaartaani piumasarineqarpoq, minutsit tallimat sinnilaannguarlugit amigaataasut. Ima anersaartulaannguarnerlutik taavalu aamma minutsit tallimat inuiarlugit kingulliit qanoq atorniarnerlugit oqaloqatigiilaarniarlutik. Oqaloqatigiipput aamma taanna unillatsiarneq Qaanaarmiut iluaqutigisinnaavaat arlaannik allannguinissamik eqqarsaateqassagunik. Kisianni aqutsisorilluagaat Dennis Nielsen arsartuugami aamma sungiusaasuutigaluni arsartuuneq aappaatigoqarsinnaavoq, arsartut ilaasa iluaqutigisarpaat arsaqataanani avataaninngaanniit nakkutilliinermik taamaallaat suliaqartumik aqutsisoqarneq taanna aamma iluaqutitaqarluartuuvoq, taanna avataaninngaanniit aqutsinermik taamaallaat suliaqartumik ilaqarnissartik Qaanaarmiut amigaatigivaat. Utoqqasaat una uku kisitsisit taamatut isikkoqaannassappata ajugaallutik aqagu N-48 holditsinertussaapput, taanna aamma pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq utoqqasaanut. Suli nalunarallarpoq kikkut finalimut angutissanersut, immaqa N-48 hold etsit ilimanaateqarluarsinnaapput, aamma aapparaluit N-48 hold to. Taakkua pointigissaaramik aamma. Isertitsinissamut periarfissarsigalluinnaqqissaarput. Sinaatungaaninngaanniit teqeqquaninngaanniit arsamik aallartitsipput. Målit napasuat eqquinnarsinnarlugu arsaq anivoq. Minutsit sisamaajunnaarput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Qillaq Christiansen. Periarfissarujussuarmik pissarsingajapput. Minutsit pingasut sekundillu 30 amigaataasut. Qaanaarmiut suli maannamut ataaseraqqapput, Nagdlunguup utoqqasaartai. Maannamut pingasoqaqqasut. Tunniuteriagaq toraarsivallaanngimmat Qaanaarmiut arsamik aallartitsisuutinneqarput maannakkut. Rasmus Christiansen. Minutsit pingasuinnanngorput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Qaanaarmiut. Paul Gustav Olsenip arsaq anisikkaa maannakkut sinaatungaaninngaanniit aallartitsissapput. Angummanniassagunik nukingertariaqarpoq, tassami arsaq anigaangat nalunaaqutaq unitsinneqarneq ajormat. Adler Christiansen isertitseriaraluarpoq, attoqqillanneqarsimasoq dommeri naliliivoq aamma assortorneqanngilaq, taamaattumik teqeqquaninngaanniit QSC-rsimik aallartissanngortinneqarpoq. René Fleischer arsaq piiginnarlugu. Minutsit marluk affarlu taamaallaat amigaataapput. Qaanaarmiut målinik marlunnik kinguaqqasut. Tassa unammersuarneq aallartimmat annertorpaalooriarlutik, kisianni qujanartumik annerusumik pisoqarpallaanngilaq. Torersumik arsarnerit ingerlanneqartaqattaarlutik. N-48 utoqqasaat arsaq tigummivaat minutsit marluinnanngortut. Kalle Rosbach. Minutsit marluinnaapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Qillaq Christiansen periarfissarsiorpoq. Tunniuteriakkanilu iluatsinnagu. Søren Kreutzmann assut arsamik aqutsillaqqittarpoq. Suu. Karl Rosbach, Peter Frederik Olsen, Qillaq Christiansenimilli arsaarneqarluni. Nuannaartoq. Minutsi ataaseq sekundit 15 amigaataapput. Soorluuna dommeri naarutaasumik siggarput, uku utoqqasaat nillianertalimmik. Suu. Nuannakkumaartut. Nuannattorsuuniarunarpoq. Målit napasuat eqqorpaat toqallanneqarsimavorli, taamaattumik Qaanaarmiut arsamik aallartissanngortinneqarput. Minutsi ataaseq ataappaa. Aamma periarfissarsingajalluinnarluni. Rasmus Christiansen, nummer 4, kiatilik. Søren Kreutzmann, sekundit 40 amigaataasut aammaluunniit målit napasuat eqqorlugu. Sekundit tassa 30-annanngorput. Tassa Nagdlunguup utoqqasaartai uani unamminermi ajugaasussanngorput. Aamma isertitat pingajuat Qaanaarmiunut uggornarunartorujussuuvoq, arsaq peerniarnerani pinerliorneq pissutaalluni maanna naatsornerinnakkut pisutut oqaatigineqarsinnaasumik taanna isernikuuvoq. Dennis Nielsen isertitseriaraluarpoq, tassalu unammineq naammassivoq. Tassalu Nagdlunguup utoqqasaartai uani unamminermi pingasoraarlutik ajugaapput. Qaanaarmiut QSC uani unamminermi ataaseraartut aakakkua nuannattorujussuupput. Tassa taamaalillutik uiminnanniunnerni unammeqataanissartik qulakkeerpaat, apeqqutaaginnarpoq ujamik sorleq pinnanniarlugu unammeqataajumaarnersut. Nagdlunguup utoqqasaartai unamminerata aallarniutaasut aqagu suli ingerlaqqittussaapput. Tassa nalunaaqutaq 11-imingaanniit unammisaqattaarnerit aallarteqqissapput. Ualikkut unikkallariarlutik taava uiminnanniunnerit unnukkut piumaarlutik. Aqagu nalunaaqutaq 11-innguleriarpat Ilulissat Timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangikkumaarparput. Ullumikkut qujanaq. Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa.